Telam sugan YouTube channel haina hai te isa tini ni video rong kangkai belai kino nangkuk mani video nai chin bubagra ni video nai bubagra ni topic no tiyi fighting chung video no sukle dia start khailesine bubagra bini haters rong no tamo saka naroga jaga nugui mankhana tini phoisi siri bo jaga o 6:30 am bo tweet khaimani narok no abono no ang kok borok bai kisa bujri khanari mana hingga video na sulok dia phadi start khailesine hingga narok o jaga nugui mankhana chin bubagra tam saka bino je english bai sijang nang narok no kok borok bai bujrinan try khane bubagra saka jaga o jotono no phungka hamni saka jano naslenai jano bengenai jano ani bagai hamya sanai borok no phungka hamni saka ang tipra motho suru khaimani chini borok ni bagai sini saka mane chin tipra sar ni bagai sini saka narok ni lorai ba narok ni fight ni bagai yang saka haters rong no ba saka tirprao communist manik sarkar ni amalo je bini odino tongpru tipra sarong no pura shes borbat sorbonas ke dikhan saka bubagra hingkai BJP rok bo same no 2018 tei 2023 jora tui tipra sarong ni bagai mungsa kuno khailia saka hingkai bubagra saka boje bini langma tongsuk jora tui tipra sarong ni bagai constitutional right ni bagai alochona khainai tei alochona khaina thanai saka hingkai bo sao chini নিজস্ব সমস্যা tongo এবং মানে তাই চিনি সমস্যা ni ukulog সব সময় no bwsanai hini saka tabo bubagra saka oro tam saka nadi bo saka tipra hasteo to chung nukha kwbangma party no tipra sarong ni hamkraini bai khaita kintu abo jotono last year kai komori thangmayo hingkai same na bubagra obo haiken saka kwbangma ideology tui phaipano kintu tipra sarong ni juk rombai tipra sarong ni ukulog bwsanai kebo krin saka bini sori hamya ta mane bubagra ni sori belai kena hamya haipano bo bini bwkhao kaisa biswas tongo je chin tipra sarong ni rights no manan hnei hingkai bubagra saka ang kebo no nab nasle yate kebo no nab nasle klang ni saka ta chini songram mane chini struggle kisa alada ang jungjekfu abono je manai thango afurong kangkai ang rajniti bai chalai thanai saka bubagra mane saka bubagra ni saka hamya pano wansumani sikang uttar purbo tripura ni itihas ni kisa pori nai di hini saka bubagra hingkai tinin baga asno khajan tamote busong video saja like share subscribe khanan ta poli hambai।